Вай любительская лига «Даймохк» главный спонсорш ду «Эдельстрой». Аша вайгара дечка дукха мел оьцу, Дала мукъ лахь, сан ният ду спортсменашна сан далуш долу накъосталла дан. ТӀаккха кхин цхьа вай нохчийн къоман цхьа дехар дара сан. Инстаграм чохь шайн гина-гина вай нохчийн спортсменан подписаться дахьара аша, цунна поддержка а яхьара аша, лайк хӀоттош, репост еш, спортсмен шуьга ала ца алахь, царна чӀогӀа оьшу шуна. Иштта цхьа дӀахӀоьттина кхара зама, известный мел хила, мел верг цуьнга лата лаьаш, цуьнца ловза лаьаш команде лаьа. Цунна вай даже подписаться дац лаьа вай нахана. Цундела цхьа первый баьхча массарна а хаза хилла дара. Ну, цхьа народный поддержка, подписаться деш, лайк юьлуш, репост деш. Кхин спортсменаш хьалха царна юьхькӀам бу царна. Само доцу, само цундела царна дийца ца дийца шу. Цхьа жимма хьайн спортций, цхьа жимма хьайн бала балахь, жимма хьайн спортсменашций бала балахь. ХӀара видео репост йича, хӀара видео дӀасакхоьрча, дуккха адам самадер дара аьлла дийца, Дела реза хуьлда шуна массарна.